Les légendes maoris, profondément ancrées dans les traditions orales de la Polynésie, révèlent un panthéon riche et complexe où chaque divinité joue un rôle crucial dans l'équilibre du monde. Parmi ces figures, Wiro, le dieu des ténèbres et du chaos, se distingue par sa nature à la fois redoutable et mystérieuse. Considéré comme l'antithèse de la lumière et de l'ordre, Wiro est souvent perçu comme une incarnation du mal, une force destructrice qui cherche constamment à perturber l'harmonie instaurée par les autres dieux. Son rôle dans la mythologie maori est à la fois complexe et ambigu, oscillant entre la destruction pure et la nécessité de son existence pour maintenir un équilibre cosmique. Dans la cosmogonie maori, Wiro est l'un des enfants de Ranginui, le dieu du ciel, et de Papatuanuku, la déesse de la terre. Selon la légende, au début des temps, Ranginui et Papatuanuku étaient étroitement enlacés, empêchant la lumière d'atteindre le monde. Leurs enfants, étouffés par cette étreinte, décidèrent de séparer leurs parents pour permettre à la lumière de percer les ténèbres. Si la plupart des enfants, comme Tan, le dieu de la forêt, étaient favorables à cette séparation, Wiro s'y opposa fermement, préférant rester dans l'obscurité. Ce choix le plaça immédiatement en opposition avec ses frères, marquant le début de sa lutte éternelle contre la lumière et l'ordre. Wiro, dans sa quête incessante pour rétablir les ténèbres primordiales, est souvent décrit comme un être rusé et implacable. Il incarne le côté sombre de la nature humaine, le chaos inhérent à l'univers et la force dévastatrice qui peut surgir à tout moment pour anéantir l'ordre établi. Sa présence dans la mythologie maori est un rappel constant que le bien et le mal, la lumière et les ténèbres, ne sont pas des concepts absolus, mais plutôt des forces interdépendantes qui coexistent dans un équilibre fragile. L'influence de Wiro ne se limite pas aux récits mythologiques, elle s'étend également à la vie quotidienne des Maoris. En tant que dieu des ténèbres, Wiro est souvent associé à la mort et aux maladies. Les Maoris croyaient que les âmes des défunts devaient traverser le monde des vivants pour atteindre l'au-delà, un voyage périlleux où elles pouvaient être capturées par Wiro. Ce dernier, toujours en quête d'âme pour renforcer son pouvoir, tentait de les détourner de leur chemin pour les entraîner dans son royaume de ténèbres. Cette croyance soulignait l'importance des rites funéraires et des cérémonies pour protéger les âmes des défunts et assurer leur passage sécurisé vers l'autre monde. Par ailleurs, Wiro était également craint pour son pouvoir de semer des maladies parmi les hommes. Les épidémies et les fléaux étaient souvent interprétés comme des manifestations de sa colère ou de son influence néfaste. Pour apaiser Wiro et éviter ces malédictions, les Maoris accomplissaient divers rituels et offraient des sacrifices, cherchant à maintenir un équilibre entre eux et le monde spirituel. Malgré son association avec le mal et la destruction, Wiro n'est pas une figure purement négative dans la mythologie maori. Sa présence souligne la dualité inhérente à l'univers, où la lumière ne peut exister sans les ténèbres et l'ordre sans le chaos. En tant que force du chaos, Wiro joue un rôle essentiel dans l'équilibre cosmique, rappelant que l'ordre établi doit constamment être défendu contre les forces du désordre et de la destruction. Cette dualité est également reflétée dans le rôle de Wiro en tant que tentateur et opposant. Dans plusieurs récits, il tente de corrompre les autres dieux et de semer la discorde parmi eux. Son conflit avec Tan, le dieu de la forêt et de la lumière, est particulièrement emblématique. Tan, en tant que champion de la lumière et de la vie, est souvent en opposition directe avec Wiro. Leur lutte symbolise le combat éternel entre les forces du bien et du mal, où ni l'un ni l'autre ne peut triompher de façon définitive, car chacun est nécessaire pour l'existence de l'autre. L'influence de Wiro s'étend également à la guerre, un aspect essentiel de la vie maori. En tant que dieu du chaos, il était invoqué par les guerriers avant les batailles pour semer la confusion et la peur chez leurs ennemis. Cette invocation de Wiro reflétait la compréhension maori du monde en tant qu'endroit où l'ordre et le chaos sont en perpétuelle interaction et où la victoire en guerre dépend autant de la force physique que de la manipulation des forces spirituelles. Ainsi, Wiro était à la fois craint et respecté, son pouvoir étant reconnu comme une force à ne pas sous-estimer. Un autre aspect fascinant de Wiro est son association avec le monde souterrain et les créatures qui y résident. Dans certaines traditions, Wiro est décrit comme régnant sur Tepo, le royaume des ténèbres et des esprits.
Ce monde souterrain est un lieu de mystère et de danger, peuplé de créatures malveillantes et de forces obscures.